Dali, kendeng, kendeng. Dali. Wow, ito si Tutoy. Okay yung matigas. Pag ganyan ko sa persa. Saya. Kendeng. Dali, ayan. Magaling. Natakbo mama ni ate. Mali. Trying hard si Nene, oh. Oo nga, ganyan nga, game talaga. Uy, May lagay, tatapangan na ako sila, oh. Lusot na yan. Dali, kendeng ulit, Tutoy. Kendeng daw, ulit. Tayo. Tutoy. Ay. Ina. Game. Op. Layo na konti, Nene. Oh. Game. Ayan. Sige. Galingan na, ha? Ano naman siguro ito, Charles na utang mo, paano? Ano? Nene, parang malayo lamang. Napukas itong mga lobat ay. Game. Susi na naman may nahiga pa. Wala pa, di pa tapos. Ayan. Game. Ayan na. Dali. Seryoso si Nene, oh. Tsan! Kendeng Tutoy. Natatakpan si Tutoy. Bukas ito ron.